Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn lɛr dee kɔn liŋ. Ŋot kän kɔn liŋ go̱o̱r jɛn ɣöö dee subscribe kiɛ dee jɛ nyuak bä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn ɛn Nuer Online TV channel. Ban ruacdan lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ni wä tëëkɛ wut mi ci däman cɛ jɛ näk rɛy wec kä Koch County, jɛn dan bal liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö tëëkɛ wut mi ci däman cɛ jɛ näk rɛy wec kä Koch County. Ɛn walɛ cäŋ kä 12 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Jɛn cäŋ dan liŋ jɛn ruac ɛmɛ. Ca lat ni wä tëëkɛ wut Nuɛrä mi ci däman cɛ jɛ näk rɛy wec kä Koch County. Ɛn wut ɛn ca näk tëëkɛ run ti cuɔp kɛ 38 däpädɛ. Ci James Tut Wal Ramadan ɛn la director duŋ police ni kiɛ kuɛr police ni min di̱t ni jɛn cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat rɛy wec kä Koch County ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk. Rɛy wec ɛn wi̱ni ɛ ram ɛn ca näk ɛ däman cualɛ Nyuɔn Kɔŋ. Nyuɔn Kɔŋ ɛ jɛn Ramadan ca näk ɛ däman cualɛ Nyuɔn Kɔŋ Wic. Näk ɛ däman mi cuali Galoth Kɔŋ Wic. Jɛn Ramadan näk däman. Näk ɛ jɛ kɛ cäŋ kä 4 kä juɔk kɛ gaŋ mi ci tuɔɔk kamdiɛn, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca lat ɛ police ni ɛ thi̱n go̱o̱r kädɛ kä ŋot ɛ kanɛ ni jek. Kan ni jek gua̱th dan cɛ wä thi̱n. Ca lat ni ɣöö i̱ tëëkɛ mi col ni jɛ Ramadan ni ci däman ci näk. Jɛn mi näk däman. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny nɔnɔ ɛ police ni rɛy wec ɛn wi̱ni kä Koch County. Ɛŋu mi dee wä kɛ wä dɔ̱ŋ dee ran dee däman dee yieth dee jɛ bath. Rɛy Nuɛri ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ lam. Ko ci ran cɛ däman cɛ yieth cɛ dee bath. Ko Nuɛri lakin ŋuani a liŋ piny dɔ̱ŋ ɛ rual mi ci tuɔɔk kä kan lath lät gɔaa nɔmɔ la rik ti ŋuan la wian nɔŋ irun. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan ca lat ɣöö ci wut ɛmɔ cɛ däman cɛ yiëëdɛ cɛ jɛ bath ɛ jɛn lɛ dan dee kɔn iŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛ ti ti dee kɛn kulɛ mal cuk guäth mi tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.